Horas amanginang, pajupang hita muse di channel YouTube namion. Marhiti akka pikiran namin na mungkin buhi pamorahok kita di naparadehon turpuk jamita di pertangyangan songoninang di jamita parmingguon si ganuk minggu. Di video naing patol hason nami tu hita pikiran nami anggiat boy mangurupi hita. Taringot tu jamita di hari Minggu tanggal 25 Mei 2025, Minggu Rogate, jala nagabi turpuk jamita di minggui, ima na tersurat di buku ni panurirang Jeremia, bindu 20 sia, ayat pitu sahat ro di ayat 10 wopat. Buku ni panurirang Jeremia, bindu 20 sia, ayat pitu sahat ro di ayat 10 wopat. Amanginang duktakas suja hami turpuhon jala hupa husor-husor hami. Oma di pikiran nami na mungkin bui mangurupi hita. Na parjulu molo di turpuk epistel. Apostel Paulus dohot si Silas ikon manaon na hatcit di hurungan di penjara. Alani berita tuduhan palsu manang hata gap-gap diturpuk taon panurirang palsu, nubuatan palsu, membaen bangsoi marukil di ngolunasida siganupari ala di begenasida sada panurangon na palsu na rosian akka panurang pargap-gap, nubuatan palsu membuat mereka terbuai, namun pada kenyataannya itu menjadi sebuah penderitaan bagi mereka. Gabi paru kilon dui nakpe tabu panurirangon na palsu manang akka barita sian panurang pargap-gapi tabu begeon, alai sasitong na mambain nasida gabe marukil do di ngolu partondion parugamoon di ngolu sosial dohot politik. Tabodo begeon nubuatan palsui sian akka panurirang pargap-gap taringot tu barita haluaon ni nasida. Gabe sosabam nasida mandalani ngolu siganupari di tonga-tonga ni habuangani. Hape nunga didok tu nasida sadia leling nasida ikon tarbuang alai nubuatan palsu aka narosian panurirang pargap-gap membuai manang membuat mereka terlena gabe lalai mangulahon tugas ni nasida. Kabidang buy binasida menikmati ngolu siganupari di habuangani ala say makirim jonok nama hape sasitong na ikon leling nai nasida di habuangani. Na hira tabu begion hape sasitong na gabe ikon paru kilo doi di nasida na gabe padauhon nasida doi sian debata na mambain lupa do nasida di badan ni debata dohot di panari honon ni debata di ngolu nasida tuk peso di Jerusalem manang di tano ni nasida maringanan tuk pe di habuangan nasida dang hurag gajang tangan ni debata laho mamasu-masu nasida dang hurang ganjang rupani ulos bahenon ni debatala ho mangulusi pamatang nang tol dinasida tungpe di habuangan dang hurang pasu-pasu ni debata dinasida sasitongna alai ala ni akka barita palsu nubuatan palsu nakinani sian akka panurang pargap-gapi gabe sada paru kilo bolom mai dinasida tarlu mobi di panurirang ni debata nama katahon hatana na babuahon manurirakon akka hasitongan siya debata ima si Jeremia.
Alai diturpuk taon di paingot ibana ma, taringot tu panarihonon ni debata di bangsoi. Nasolupa do debata di nasida. Alani i ditogihom ma nasida menikmati hidup semasa di buangan, di pembuangan, di dalani nasida ngulu di bagasan asi dohot holong ni rohani debata. Aladang marasing asi dohot holong ni rohani debata di tano kanaan dohot di tano habuangani. Debata nasasadai dotong mamasu-masu jala mandongani nasida. Alanima ditogihon diturpuk taon daripada menggerutu, daripada bersungut-sungut, daripada tidak sabar, lebih baik berdoa untuk kesejahteraan kota di mana engkau tinggal. Lebih baik berdamai dengan keadaan dan berdoalah untuk tempat di mana kamu tinggal. Sebab pada masanya Tuhan akan membebaskan dan Tuhan akan melepaskan. Dimanapun engkau berada, kasih Tuhan tetap akan menyertai. Ima di sosohon panurirang Jeremia tu nasida. Asa mangula nasida, ay leleng dopion. Nikmati kehidupan mangula huhut martangiang. Manangiakon ari naneng ro, asa hot pakirimon nasida, asa mangolu haporsion nasida, asa unang mandele nasida, manangiakon inganan ni nasida. Ido na peting neng dohonon iturpuhon na mangihut muse taidama sikap yang berbeda seharusnya menghadapi pergumulan. Sikap yang berbeda seharusnya dari umat Tuhan, dari orang percaya dalam menghadapi kesusahan hidup, penderitaan, hal-hal yang tidak diinginkan, kesusahan. Orang-orang percaya atau umat Tuhan seharusnya memiliki sikap yang berbeda dalam menghadapi semuanya itu. Sekali lagi, daripada bersungut-sungut, lebih baik berdoa, memasrahkan pada Tuhan. Molo di epistel taida, hamaulon di tonga-tonga ni penjara, di tonga-tonga ni hurungani, dang sudat si Paulus dohot si Silas marede dohot martangiang mamuji debata. Tangso pujian nasida dohot tangiang nasida alani parukilon. Dakso manang lang matsohot roha mauliati nasida alani hamaulon doho parukiloni. Molo dirajumi bangsa Israel do habuangani, songos sada parukilon, songos sada hamaulon, songos sada na so dihirim nasida. Cara terbaik sa sitong na ima ikon makamauliatehon jala pasahat diri toktong marhapurusan tu debata. Ido sebenarnya cara terbaik na boy benon nasida menghadapi kesusahan itu. Hamauloni. Alai alanong terbuai do nasida di nubuatan palsu, terbuai dia ka barita nasositong taringot tu haluau ni, ima membain gabe lalap nasida, lupa nasida, ditanggung jawab songon bangso na pinilit ni debata. Songon bangso na pinilit ni debata, di dia pinasida sa sitong na ikon gabe pasu-pasu, ikon gabe sitiruon, di haporsyaon, di ulaon, di ngulu nasida, di berpolitik, saluhut na ikon gabe sitiruon. Simpelnya kita katakan, bila kita menyadari dan tahu, sadar diri sebagai orang yang percaya, seharusnya kita menjadi contoh dan teladan dalam menghadapi segala hal. Apakah itu penderitaan, apakah itu kesusahan di dalam hidup, kita menjadi contoh, menjadi teladan untuk berdamai dengan penderitaan dan kesusahan itu. Untuk kemudian itu menjadi satu hal terbaik yang dapat kita lakukan untuk menghadapi waktu demi waktu
yang panjang, yang mungkin menyakitkan karena penderitaan itu. Ima, berpikir kami, nasodong dapot di nasida. Alaniaha alat nunga mago ha porsiaon nasida, manang tadok ma nunga naing mitop ha porsiaon nasida. Alanido idok dison di paula mamuse pakirimon dohot ha porsiaon nasida ay nunga takas huboto sakap akka nahusakapi taringot tuhamu ninna Jahoba sakap hasonangan do tahe ndada tuha magoan asa ahu mangalehon tuhamu ujung ni hinalunguton mona. Jadi ikon marpos ni rohado debata ditikina ikon mangalehon nadenggan hombar tulomo rohana sakap nauli, sakap nadenggan. Tetapi ujian sesungguhnya adalah waktu. Karena ketidaksabaran, karena waktu yang terasa begitu panjang, karena waktu yang seolah-olah berjalan lambat karena penderitaan dan tekanan itu. Sekalipun Tuhan berjanji di akhir akan ada rancangan yang indah, bila kita tidak sabar dalam menjalani waktu demi waktu ini dalam kesetiaan, maka rasanya akan semakin berat. Lam moldo paru kiloni, lam moldo sitaononi, molo say ungutungut tabain, lam lelingdui, alai molo justru gabe marpos ni rohita di bagasan tangiang. Pasahaton diri tu debata, lehonon ni debatado, ditikina pasu-pasuna. Atong dia madohonon na tuhita, mangula martangiang. Martangiang mangula. Hobar tu tikina, lehonon ni debatado, alus ni suditangiakta, hombar tulomo ni rohana. Atong unang matsohot martangiang. Tangiak kon masudi, tangiak kon nang huta, tangiak kon nang molo dirajumi ho songon na maralo tuho manang dang makalo mohoko songon nasida dihabuangani na dirajumi nasida songon musu alai kodoh dui tangiak konon ni nasida. Asa sonang pakilalaan nasida. Doa adalah cara terbaik untuk menenangkan hati. Doa adalah salah satu cara terbaik untuk membawa ketenangan ke dalam hati. Dan kemudian ketenangan dalam hati akan mengangkat pujian pada Tuhan dan mengungkapkan rasa syukur atas segala kebaikan Tuhan. Dan itu yang memampukan kita menghadapi apapun waktu demi waktu hingga semua indah pada waktunya.